الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairal umuri awsatuha syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah kullu dhalalatin finnar wa bisanadinal muttasil ilal imam Abi Daud Sulaiman Ibn Ash'ath As-Sijistani rahimahullahu ta'ala qala. Babu tarkis salami ala ahlil ahwa'i. Hadis membahas tentang kebolehan untuk tidak menjawab salam ala ahlil ahwa'i terhadap orang yang ahlul bid'ah atau orang yang sedang berkecimpung dengan satu kemaksiatan. Itu ahlil ahwa di sini. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Musa bin Ismail qala akhbarana Hammadun qala ambana Ata'un al-Khurasani an Yahya ibn Ya'mur an Ammar ibn Yasirin radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qadimtu ala ahli wa qad tashaqqaqat yadayya. Pernah aku ketika masuk ke rumah istri. Datang dari manakah misalnya? Tangan terluka rupanya. Waqad tashaqqaqat yadaya. Tanganku ini terbelah. Apakah nanti kacak mau dibelah tangan? Nah, fa khallaquni bi za'faran. Istri nang perhatian apapun nang di awak laki tadi itu diitihinya sampai-sampai itu berdarahan tangan tadi misalnya, atau apakah luka atau apakah nang terbelah tadi, pokoknya nya perhatian bener lawan lakinya. Fa khallaquni bi za'faran, maka si istri ataupun tadi keluarganya, ya ahlu di sini istri, khallaquni bi za'faran, mengolesi tanganku yang terbelah tadi memakai za'faran. Kita sudah tahu za'faran ini wewangian yang diperkhususkan untuk perempuan. Laki-laki tidak dianjurkan, tidak dibenarkan untuk memakainya tadi. Karena khusus untuk bini-binian. Fagadautu 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus waktu pagi aku berangkat menghadap Rasul. Entah tadi itu hendak melakukan majlis lawan Rasul. Jadi tulak nih. Fasallamtu alaihi. Kemudian sesampainya aku di hadapan Rasul, aku ucapkan assalamualaikum. Falam yarudda alayya. Rasul tidak menjawab salamku. Wa qala, sembari beliau menyatakan, idhab pulang. Fagsil hadza anka. Harusnya apa ya? Bilanya orang teh, assalamualaikum, jawabannya apa? Waalaikumsalam. Ada ini kata assalamualaikum, bapak ikan bulik dulu basuh tangan. Nah, di dalam ini hadis antara menjawab salam dan nahi mungkar, lebih didahulukan nahi. Menjawab salam hukumnya wajib, nahi mungkar hukumnya wajib. Al-wajibu la yutraku wajibun illa liwajibin. Sama-sama wajib di sini. Lah, jangan diartikan oh Rasul kada menjawab salam maka wajib. Di sini pada duduk permasalahannya lah apa tahantup dua nang wajib. Boleh kada kewajiban menjawab salam tadi ditinggalkan? Boleh. Maka wajib jar. Oh, karena alasan yang mendorong untuk ditinggalkan tadi sesuatu yang wajib juga, yaitu nahyu mungkar. Pantas ya tadilah
Assalamualaikum. Itu tangan Pak, basuh dulu boleh. Nah, jadi apa? Ada misalnya perintah untuk jihad. Bahkan kan di zaman Rasul itu perintah jihad ini wajib bagi nang kadada dalam keozoran. Lalu di antara sahabat ada misalnya orang tua. Kemudian dalam keadaan apa? Model nangis kalau nyari tinggalkan anak tadi. Atau kuitan tadi itu Tuhan juga sudah. Jihad tadi itu perintahnya wajib. Merawat orang tua yang sudah tua pun ini wajib. Boleh meninggalkan wajib karena sesuatu yang wajib. Boleh kada umpat jihad karena tadi merawat orang tua. Fakis ala zalik. Kemudian falam awaqala idhab faghsil hadza anka. Dan di dalam ini hadis karena Rasul istata'a sanggup beliau mengubah kemungkaran itu biadihi sekaligus misalnya apa bilisanihi maka beliau tadi melakukannya. Bahkan kalanya Rasul mungkin bisa ketiganya. Kalau hati ya jelas lah kan siapa nang kada benci lawan satu kemaksiatan apalagi seorang Rasul. Kemudian dari lisan sidin ketika dakwah menyampaikan mana yang ungkar, mana yang tidak boleh dikerjakan. Nah, kemudian karena beliau tadi sebagai imam, ini kan memiliki kekuatan penuh, memiliki power untuk misalnya ya kayaknya sesuatu nang sidin tutup, itu wajar aja. Karena beliau tadi memiliki power. Fagsil hadza anka, padahal ini seorang sahabat. Jadi itulah apa sesuai lagi apa dengan ungkapan kawan yang baik itu ialah kawan yang tidak membiarkanmu larut di dalam sebuah kesalahan. Itu sebenarnya kawan yang sejati. Tapi kalau misalnya tadi kawan salah, kita tidak ada memberikan teguran, membiarkan dia selarut-larutnya, itu sebenarnya bukan kawan yang sejati. Coba kadang-kadang anggapan orang itu beda. Justru nang menagur tadi itu dianggapnya tadi kada sebagai kawan lagi. Nang melihatakan itu dianggapnya nang serak lawan inya. Tapi etika dalam memberikan arahan ataupun teguran tadi itu harus dipakai juga. Wa bihi ilahi qala haddatsana Musa bin Ismail qala akhbarana Muhammad an Thabit al-Bunani an Sumayyah an Aisyah radhiyallahu taala annaha qalat annahu talla ba'irun li Safiyah binti Huyayyin. Pada suatu ketika onta milik Safiyah binti Huyayyin, salah satu permaisuri baginda Rasul, talla sakit garing. Wa inda Zainab, ujar Siti Aisyah, ini bini Rasul yang lain nih pulang. Si Zainab fadlul laharin, ada memiliki kelebihan tunggangan atau kendaraan onta. Banyak rupanya bisi Zainab. Ada ampun Siti Sofiyah tadi tebarungan garing. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasul li Zainab terhadap Siti Zainab, a'tiha wa'iran. Ikan banyak kalau bisi lebihan kendaraan tuh julungi lawan si Zainab nang ontanya sedang sakit tadi. Faqalat, padahal modelnya betakun, cuma di dalam betakunnya si Zainab radhiyallahu taala anhu ini model ada sedikit dianggap apalah kayak itu nang kurang pantas lah. Padahal kan Sidin jadi menyambat Yahudiyah ini mungkin litolabis sabat tasabut. Ana uqtitil kal Yahudiyah. Serius kawai Rasul ulun serahkan ulun julungi onta itu kepada binian nang keturunan Yahudi itu. Nah, itu bahasa nang keturunan Yahudi itu.
Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal kita berhusnuzon. Siti Sophiyah tadi itu tasabut. Bahkan ngaran Zainab itu banyak ya kalau lah. Siapa tahu misalnya Zainab nang mana. Nah, lalu sirin babot cuma ada tadi kata-kata nang Olti tilkal Yahudiyah. Nah, Yahudiyah itu nang modelnya lawan Nabi kurang baiklah kalau diucapkan. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasul agak emosi. Cuma ingatlah emosinya Rasul itu kadang misalnya Bang, karena enggan dilihat daripada forum muha Rasul itu sudah ketahuan. Kan putih bersih. Bilanya senang kan sahabat itu kebiasaan tahunya Rasul senang dilihat daripada forum muha Rasul itu juga. Pina bergembira tadi auranya. Nah, itu tahu tak Rasul sedang senang. Nah, sebaliknya tadi karena kulitnya itu putih, bersih, pina model memerah atau apakah? Nah, berarti Rasul sedang emosi tak. Faghadiba Rasul sallallahu alaihi wasallam fahajaraha Dzulhijjah, Muharram wa ba'da Safar. 2 bulan lebih ti Rasul melakukan tidak mempergauli Sofiyah binti Huyayin tadi 2 bulan lebih. Tapi tujuannya untuk memberikan adab. Untuk memberikan adab supaya tadi sadar lah Sofiyah kata-kata itu tidak layak untuk diucapkan. Kenapa? Itu bisa memicu kan modelnya sedikit ada mengungkit masa lalu kan. Ahlul kitab tuh tadi lah. Nah. Jadi Rasul fahadzaraha Dzulhijjah wal Muharram wa ba'da Safar. Nah, di dalam ini hadis kiaskanlah ada orang tadi maksiat ikam misalnya bersepeda motor tiba-tiba ada kekawanan ikam membawa binian nang ajnabiyah di belakang mengucapkan salam melimpas ikam mengucapkan salam Assalamualaikum jangan dijawab misalnya lah. Nah, itu boleh. Kenapa? Karena sesuai hadis sini tarkus salam ala ahlil ahwa. Apalagi kalau misalnya ketika kawan yang mau binian tadi lewat di hadapan kita memberi salam, kada kita jawab tapi justru hoi ampih. Nah, misalnya gitu harusnya kan assalamualaikum Ustaz, hoi ampih. Nah, ini iya tadi pokoknya kewajibannya tadi sudah berubah hukumnya. Sebab nang memberi salam sedang irtikab ma'asi atau melakukan suatu nang kada dibenarkan oleh syariat. Cuma pas parahatan inya melakukan maksiat saja. Apabila garang inya tadi itu memberi salam membawa ajnabiyah terdapat lawan ikam di jalan raya jam 8. Lalu terdapat lawan yang bersangkutan pulang jam 10 malam. Jam 10 malam tadinya sorongan kadang bawa siapa-siapa memberi salam lawan kita. Pada waktu itu kita berkewajiban untuk menjawab salam. Jangan diponis selamanya artinya buruk. Oh, jangan. Babun nahyi anil jidal fil Quran. Hadis melarang memperdebatkan Al-Quran. Kenapa Quran itu untuk dibaca supaya kita meraih pahalanya, didalami, dipelajari dengan baik, bukan untuk diperdebatkan. Quran ini artinya hadis kah, khodim kah, Quran ini kalam Allah kah atau kah. Yang penting baca itu suruhannya. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Ahmad ibn Hanbal qala akhbarana Yazid ibn Harun qala ambana Muhammad ibn Amrin an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-mira'u fil Qur'an kufrun. Memperdebatkan, mempersoalkan Al-Qur'an kufrun bisa membawa kepada kekafiran. Ini majas mursal min itlaqi sudah wa iradati mustaqbal. Babun fi luzumi sunnah. Menyuruh kita, bab ini menyuruh kita agar konsisten terhadap hadis. Walaupun zaman itu berganti, dianggap ketinggalan zaman,
Orang yang memakai sunnah tetap kita konsisten pakai sunnah kita. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Abdul Wahhab ibn Najdah qala akhbarna Abu Amr ibn Katsir ibn Dinarin an Hariz ibn Utsman an Abdurrahman ibn Abi Auf an al-Miqdam ibn Ma'di Kariba an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ala inni utitul kitaba wa mithlahu ma'ah. Perhatian kata Rasul, aku diberikan Al-Qur'an wa mithlahu ma'ahu dan pendampingnya yaitu hadis. Difahami daripada ini hadis, kita tidak bisa serta-merta langsung memahami Al-Quran tanpa bantuan hadis. Karena di dalam Al-Quran kadang-kadang ada yang ada yang mutlak. Lah, banyak lagi. Kainata giliran hadis yang mentaksisakan, giliran hadis yang membayanakan. Ala yushiku rajulun syab'an. Perhatian. Yushibu nanti kata Rasul hampir-hampir rajulun ada seorang laki-laki syab'an yang bodoh. Asal manakan syab'an itu kenyang. Kenapa? Jadi kenyang itu kinayah daripada bodoh dan jeleknya pemahaman. Ini namanya min itlaqis sabab wa iradatil musabbab. Mbah kebiasaan sebab kenyang nang berlimpatan benar. Kan di dalam hadis itu orang kafir makan 7 parut. Kalonya orang muslim makan fi mi'an wahidin. Artinya 1 paparutan aja. Ini ada pernah satu riwayat, ada satu cerita. Ada seorang sebelum dia tadi berislam datang kepada Rasul, makannya tadi gancang bener. Gancang bener makannya, model iya bener kada tahu-tahu kayak itu aja kita lah. Ada orang tak menporsi seperti itu sudah kada menahan lagi. Adanya terus saja. Kemudian dapat hidayah, berislam di hadapan Rasul. Nah, waktu itu dijamu oleh Rasul kembali. Makan sudah seporsi, sepiring misalnya, mbak itu ditawari nambah, kada mau lagi. Wahai Rasul, kanyang sudah. Lalu keluarlah apa? Sabda orang kafir itu makannya fi sab'ati am'ain, 7 paparutan. Kalaunya orang muslim tadi ataupun orang mukmin fi mi'an wahidin, 1 paparutan aja. Karena kalau nyaka kanyangan ini tadi kada kawa berpikir itu secara jernih benar, kada kawa. Pemahaman hendak berdalam-dalam kada kawa, hendak model mendalami mantul sudah kada kawa lagi, bawaannya hendak goreng atau mahadang-hadang melonggar-longgarakan parut jar bahasanya, main game tak, main cacing atau main COC cac. Jadi Rasul memberikan wanti-wanti, ada kena rajulun syab'an, laki-laki nang bodoh, ala arikatihi, yang dia itu berada di arikatihi. Arikah ini ialah apa? Saririhi al-muzayyan bil hulali wal aswab. Oh, orangnya nang memang patuh nyaman juga. Mbak nang kawakan yang bojor tuh kan golipnya bubuhan nang berduit juga bubuhan nang megah juga Jadinya ini dalam kemewahan, dalam perlakuan baik, mewah, berduit. Nah, ini prediksi Rasulullah. Alaikum bihadzal Qur'an. Lalu rajul ini bersuara, alaikum bihadzal Qur'an. Artinya apa ya? Yushiku rajulun syab'an ala arikatihi. Nanti suatu saat ada orang nang bodoh tapi berpura-pura jadi ulama. Kan ala arikati ini kan orang duduk di atas sarir, di atas sesuatu nang megah, kursi nang empuk. Artinya bubuhannya ini karena bubuhan nang berduit juga. Ya kan misalnya pakaian tadi rapi juga, bersih juga, necis juga. Kenapa tadi inya menyuarakan alaikum lazimilah Quran. Ayo kembali kepada Al-Quran aja. Fama wajadtum fihi min halalin.
yang kalian temukan keterangan di dalam Al-Quran memadahkan sesuatu halal, fa'ahilluhu, halalkan. Wa ma wajadtum fi min haramin faharrimuhu, napa nang ujar Al-Quran haram, haramakan. Itu aja sudah, bilanya kada, ya kembali kepada bid'ah bahabis tak jadinya. Nah, sampai situ tak, inya kena menggaungkan itu, ada ujar Rasul kena tiba masanya seperti ini. Ala Rasul menyambung pulang. Tadi kisah model menyuarakan rojul mahimbau kepada orang-orang nih supaya kembali kepada Al-Quran aja. Nih Rasul menyambungi sabda Sirin pulang. Ala bukankah ini nah nang aku sampaikan di muka ini nah kadada konteksnya secara khusus di Al-Quran. La yahillu lakumul himar al-ahliyu adalah di dalam Al-Quran memadahkan secara khusus konteksnya tadi. Kada halal bagi kalian memakan keledai kampung. Kada ada. Itu di mana andakannya? Di hadis. Ayo, jadi kita lamunya kembali kepada Al-Quran aja. Kada melibatakan hadis. Kayak apa pemahaman? Nah. Wala kullu dhinabin minas sabu'i wala luqatatu mu'ahidin illa ayyastagniya anha sahibuha wa man nazala biqaumin fa'alaihim ayyaqruhu fa illam yaqruhu falahu ayyaqubahum bimithli qirahu. Adalah di dalam Al-Quran keterangan ini nah. Siapa nang singgah di satu kaum, kemudian suatu kaum ini ada kedatangan tamu, wajib ya kita untuk menjamu, untuk memberikan jamuan, kemudian lagi apa, pelayanan nang baik, nang bagus. Fa illam yakruhu, kalaunya tuan rumah kada menjamu, boleh bagi si tamu tadi menagih bimithli qirahu. Nah, ulun singgah di tempat ini semalaman ini kan harusnya kewajiban pian melayani kami, pian kada melayani. Jadi ulun makannya ke warung, guringnya misalnya di hotel, sekian nah bayarannya, ulun tagih lawan pian. Nah, itu di mana adanya? Adalah di Al-Quran secara khusus. Kada ada di hadis. Ayo, lamunnya hendak berlepas lawan Al-Quran kayak apa tadi? Wa man nazala biqaumin fa alaihim ayyaqruhu. Nah, ini pulang jadi kitalah apa jadi dalil. Ya nang kalau misalnya ada tamu orang bahaul tah, jauh-jauh ya kalau lah man nazala biqaumin berarti orang nang jauh daripada tempat kita ini nah. Dari tempat haul ini termasuk man nazala biqaumin juga sampai ke sini harusnya diperlakukan dengan baik sekawaknya. Lamunya kada kawa memberi nasi samin bisa biar nasi putih aja. Lamunya kada misalnya iwak daging biar intalu aja masak habang misalnya. Jangan justru dikacak. Orang sudah uyuh, orang sudah jauh, lalu misalnya dikacak. Nah arti dikacak nah harga itu kan sudah kada memberi tah ya kan Jepang ya kak. Harga itu nang biasa-biasa aja. Ini sudah memberi kada harga pulang di 2 kali lipatakan. Itu jangan. Nah, keterangan seperti ini kada ada di dalam Al-Quran secara khusus. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad An-Nufaili qala akhbarana Sufyan. Qala haddatsana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad An-Nufaili wa Ibnu Katsir qalu haddatsana Sufyan an Abi Nadri an Ubaidillah ibn Ayrafin an Abi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la alfiyanna ahadakum muttaqian ala arikatihi ya'tihil amru min amri. Ujar Rasul, aku tidak ingin menemukan salah seorang kalian duduk santai di atas singgasananya, di atas sarirnya. Terus ya'tihil amru min amri, datang sunnahku, mimma amartu, baik isinya tadi perintah, au nahaitu atau isinya larangan. Kemudian ketika hadisku sampai ke hadapannya, fayaqulu, dia berucap, dia beralasan, la nadri, kami tidak tahu itu ada perintahnya, itu ada larangannya. Pokoknya kan kami hanya yang di Al-Quran saja. Nah, jangan sampai jar Rasul umatku seperti ini. Lalu berucap tadi, la nadri, apa itu sunnah, apa ini larangan, asal kada tahu kami hadisnya. Ma wajadna fi kitabillah ittaba'nahu, karena kami ini apapun yang ada di dalam Al-Quran itu yang kami umpati. Nah, jadi jangan kita melewatkan kesempatan kalaunya ada belajar hadis. Ya kalau lah. Nah, karena banyak itu kadang-kadang ilmu
walaupun secara alai haja itu dibaca. Banyak kadang-kadang hadis nang jarang-jarang kita temukan. Bahkan itu kadang-kadang nang jarang dimunculkan orang di publik. Lalu lamunnya kada tahu timbul macam-macam aja. Lalu memandangkan itu, ini dan sebagainya belainan. Ya kalau kenapa? Karena inya kada terbaca, kada memanfaatkan hadis tadi. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Muhammad ibn Sabbah al-Bazzaz qala akhbarana Ibrahim ibn Sa'din tahwilus sanad wa qala akhbarana Muhammad ibn Isa qala akhbarana Abdullah ibn Ja'far al-Makrami wa Ibrahim ibn Sa'ad an Sa'd ibn Ibrahim an al-Qasim ibn Muhammad an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa fihi fahuwa raddun. Ini maksudnya bid'ah lah, cuma bid'ahnya tadi bid'ah nang memang dolalah ataupun sayyi'ah. Lamunnya tadi bid'ahnya ini mahmudah aja, itu kada jadi persoalan. Qala Ibnu Isa rahimahullah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man sana'a amran ala ghairi amrina fahuwa raddun ay batilan batil. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Ahmad ibn Hanbal qala akhbarana al-Walid ibn Muslim qala akhbarana Thawr bin Yazid qala haddatsani Khalid ibn Ma'dan qala haddatsani Abdurrahman ibn Amr as-Sulami wa Hujr bin Hujrin radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala ataina al-Irbad ibn Sariyah wa huwa mimman nazala fihi wa la 'ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayh fasallamna wa qulna ataina kazairin wa 'aidin wa muqtabisin. Kami memberi salam sudah, itu kan etika hendak masuk, beri salam dulu. Terus maksud hajat datang ke sini apa? Hendak belajar. Di samping tadi silaturahim, kemudian muktabisin, mengambil ilmu. Nah, kayak itu tujuan orang tak mendatangi kawan atau sebagainya. Ini kada. Apa jar ke kawan nak main PS? Sekalinya jar ini sudah ranah memalkan ilmu, artinya main PS lawan kawan itu apa? Mbah, inya galau di rumah, seorang mengisi kegalauannya, mahibur inya, nah ide khalusur pulang, artinya ya tidak apa-apalah, cuma ingat tadi batasan waktu, jangan larut bener juga. Oke, hiburan, cuma jangan larut di dalam hiburan tadi. Karena ngalih mengaparnya lamunnya larut banget. Kemudian faqala al-Irbad shalla bina. Langsung to the point, karena tadi minta ilmu langsung. Faqala al-Irbad shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerita ataupun pengalaman itu bisa dijadikan sebagai ilmu. Pengalaman itu bisa dijadikan sebagai guru yang terbaik. Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena itulah banyak-banyak mengukir cerita-cerita nang baik ataupun nang bagus. Karena kau Jepang 100% bagus lah, karena manusia itu ya kada luput daripada kesalahan. Paling kada ya supaya kena di generasi selanjutnya cerita nang bagus-bagusnya tanang muncul, kadang sebaliknya dah. Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin, pada suatu hari Rasul mengimami kami. Summa aqbala alaina, terus selesai sembahyang, ada kan istilahnya kuliah 7 menit, ada juga lebih pada 7 menit. Fa wa'azana mau'izatan, lalu Rasul memberikan wa'az, memberikan wejangan, nasihat, mau'izatan balighatan, yang menggebu-gebu. Zarafat minhal uyun, meneteskan air mata, wa wajiyat minhal qulub, merinding hati. Luar biasa benar isi khutbah, isi mau'izahnya inilah. Faqala qailun ya Rasulullah ka'anna hadhi mau'izatu muwadda'in. Wahai Rasul, ini seolah-olahnya mau'izah terakhir. Iya benar, pian kada bermau'izah lagi setelah ini nek. Nah, famadza ta'hadu ilaina, maka apa yang engkau amanahkan kepada kami wahai Rasul? Faqala usikum bitaqwallah. Ini yang penting. Takwa kepada Allah, wasam'i wat ta'ati, sami'na wa ata'na,
Wa in abdan habasyian, kendati pun seandainya nang memimpin kalian itu orang Ethiopia. Bukan berartilah Rasul ini wa in abdan habasyian menghendaki pemimpin itu orang Ethiopia, kada. Ini paribahasanya ujar orang Banjar. Nang memimpin ikam itu na abdan habasyian. Kenapa ya maksudnya? Ini kan nang dinasehati nih misalnya boban Quraisy, boban Arab. Jadi sebenarnya di situ ada pesan, ada sindiran, jangan terlalu fanatik. Baik tadi kesukuan, kebangsaan dan sebagainya. Ini kan paribahasanya nih lah, nang memimpin ikam kaina, ini orang Ethiopia, orang Habasyi, tetap sami'na wa ata'na. Jangan ego kelompok tadi itu dimunculkan. Itu jangan. Ini sindiran oleh Rasul. Wa in abdan habasyian. Lah. Jadi bukan artinya bukan nang menyuruh hamba Habasyi tadi jadi pemimpin kada. Ini sama banding karena Rasul tuh banyak sabda siden diantaranya inilah man bana lillahi bana aja. Man bana lillahi masjidan. Siapa yang membikin masjid karena Allah, walau mithla mafhasi qutatin, walaupun dia membikin masjid itu seukuran sangkar burung kutot. Lah, seukuran sangkar burung kutot, banallahu lahu baitan fil jannah, niscaya Allah akan bangunkan surga di dalam surga. Niscaya Allah bangunkan rumah mahligai di dalam surga. Nah, secara logika ada garang kita lah masjid seukuran sangkar burung kutot, ada masjid mana kayak itu ada. Nah, berarti di sini Rasul memberiakan model sejenis goyah. Barang siapa maulah masjid, maulah masjid. Dari segi pendanaan misalnya, walau pendanaannya, walau ikut andilnya tadi sedikit benar, itu sudah ada Allah ulahkan singgasana ataupun rumah di dalam surga. Nah, sama di sini bukan dalam artian tadi wa in abdan habasyian sirin menyuruh ngini nang jadi pemimpin kena kada, cuma paribahasanya kaina tah seandainya abdun habasyian nang memimpin ikam sepanjang itu bujur tetap sami'na wa ta'na. Jangan diulah nang dimunculkan tuh lain daripada kelan kita, itu lain daripada orang kita, itu lain. Nah, nang kesukuan itu nah perlu dihilangkan ujar Rasul. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di, soalnya orang yang hidup di antara kalian setelah aku nang panjang umur kaina, fasaya rakhtilafan katsira, dia akan melihat menyaksikan ikhtilaf yang banyak. Kada dah habis-habisnya muncul pulang kasus ini selesai gini pulang nang muncul. Fa'alaikum, kalau sudah tiba seperti itu zaman, lazimilah sunnahku wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin, tamassaku biha, pegang teguh, wa abdu 'alaiha bin nawajid, gigit dengan nawajid, dengan gigi taring. Ini kinayah, pegang kuat-kuat. Lamunnya sudah sing beigut ke itu aja kita lah, apalagi gigi taring, kada gagampangan. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, aku waspadakan kepada kalian akan kebid'ahan. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Sebagian dari bid'ah itu dhalalah, nang bertentangan lawan syariat. Nah, nang bertentangan lawan agama kita. Lamunnya misalnya pas-pas saja, walaupun kadada di zaman Rasul pada waktu itu, nah ini bid'ahnya kada dhalalah, justru mahmudah. Banyak ya contoh-contoh bid'ah nang bagus ya kalau lah. Itu ada aja. Nah, kemudian wabihi ilaihi qala haddatsana Musaddadun qala akhbarana Yahya an ibni Jurayjin qala haddatsani Sulaiman yakni ibnu Atiqin an Qalq ibn Habibin anil Ahnaf ibn Qaisin an Abdullah ibn Mas'udin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ala, perhatian kata Rasul, halakal mutanatti'un salah samarratin, 3 kali sirin mau ucapi binasa orang nang katujuh berlebih-lebihan. Dari segi apa? Fi aqwalihim wa af'alihim. Contoh kalaunya dari segi kehidupan dah.
Lamunnya sanggup bersedekah 10.000, ya 10.000 aja. Jangan dihabiskan bujur. Ya kalau lah akhirnya seorang meminta-minta jadinya, jangan juga. Han jadi pokoknya tengah-tengah dah. Nang ibaratnya kada lalu, ya nang kada bersedekah lalu itu jangan juga. Nah kemudian tadi habis lalu, nang sehingga mengakibatkan seorang turun ke jalan minta su, nah itu jangan juga. Jadi pertengahan dah. Halakal mutanatti'un. Ngapa lagi? Fi af'alihim, sorong tah lain pakarnya, sorong tah lain bidangnya masalah ilmu tasawuf nang pina mendalam misalnya bapender tentang itu kalau pina ke silahu. Karena seorang tadi kada bidangnya nang bedalam-dalam, lamunnya nang kawannya ingin zohir aja tadi memahami, ya sudah sampai zohir tadi, jangan pina dikarasi banar. Wani kada beguringan semalaman misalnya, nah hang otak itu jangan. Ini sudah halakal mutanatti'un. Jangan dipaksakan, kiasakan aja. Rasul tuh bahasanya singkat aja, cuma padat isinya. Waktu jangan diporsir habis, gasan belajar. Ada juga gasan guring, ada juga gasan makan, minum, hiburan misalnya apa, terserah hiburannya sesuai nang inya katujui, cuma jangan sampai nang dalam ranah maksiat sudah. Jadi salah sama rutin. Kemudian babu manda'a ila sunnati. Ini hadis membahas tentang kelebihan ataupun fadilah orang yang mengajak kepada kebaikan. Sunnah hasanah, sunnah nang baik. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Yahya ibn Ayyub qala akhbarana Ismail ya'ni ibn Ja'farin qala akhbaranil Ala ya'ni ibn Abdurrahman an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man da'a ila hudan. Laki-laki ataupun perempuan da'a ila hudan, mengajak orang lain untuk kebaikan ataupun beramal soleh. Yang mengajar misalnya, nya kada mesti guru nang babawaan kepada amal soleh ataupun kepada kebaikan itu kada mesti. Ini kan man isim mausul musytarak. Biar misalnya apa, kawan ikam aja. Biar misalnya orang itu statusnya apa, paman ikam atau kuitan ikam. Di rumah misalnya, nah rahat mahadang-hadang imsak, abah ceramah agama versi siden, nak siden, ya kalau lah. Tapi isinya kebaikan, itu termasuk amal jariah juga bagi kuitan. Jadi rancaki ketujuh bada danger tah lawan abah nang papadasin kebaikan supaya jadi amal jariah juga lawan sidin. Supaya ada juga tah. Nah, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu. Nah, maka dia berhak mendapat pahala sama dengan pahala orang nang maumpatiinya. Mauluakan kebaikan lalu dituruti oleh masyarakat, dicontoh, inya pun dapat juga saham, dapat juga bahagian pahala tadi. Dan itu kadang mengurangi. La yanqusu dzalika min ujurihim syai'an. Kalau bang, ya kanya misalnya masyarakat tadi berkurang pahalanya karena ditransfer jasa jar. Modal persenan gasan nang mengajari tadi kada. Tuhan itu kada macam manusia. Waman da'a ila dolalatin. Nah ini sebaliknya. Laki-laki ataupun perempuan da'a ila dolalatin, nang memberitahu cara membuka situs nang diblokir, kana alaihi minal islimi mislu asami man tabi'ahu. Kawan ta itu na polos benar. Kada tahu cara nang membuka situs nang itu ini dijulunginya. Terus sekalinya aja kita lah bagi kawan nang dijulungi tadi bersambung pulang tasalsul jadinya lah, ini ngarannya jadi sayyi'ah jariyah juga termasuk. Termasuk sayyi'ah jariyah. Apa ya, sayyi'ah jariyah. La yanqusu dzalika min athamihim syai'an. Nah, kalau begitu tebarkanlah kebaikan aja. Jangan tadi apa, situs-situs yang dipadahkan kepada
kekawanan jangan. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Utsman ibn Abi Syaibah qala akhbarana Sufyan an Az-Zuhri an Amir ibn Sa'din an abihi radhiyallahu ta'ala annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna a'zamal muslimin fil muslimin jurman, dosa kesalahan muslimin yang paling besar sesama inya muslimin apa? Man sa'ala an amrin, orang yang menanyakan sesuatu lam yuharram, yang mana sesuatu itu sebelumnya tidak diharamkan, fahurrima 'alan nas min ajli mas'alatihi, lalu gara-gara inya betakun diharamakan sesuatu yang belum tadi diharamakan. Nah, contoh yang ringan aja lah, ini contoh aja Bang ya kalau lah. Ya kan jadi kelas nih ujian misalnya, lalu ada di antara yang bersuara si bawaihi kah misalnya bersuara, jadi si bawaihi, guru bolehkah buka kitab? Nah, padahal sebelumnya kan, padahal kadang daja kita lah modal nang mengarah supaya kayak itu tah. Kalau timbul si bawaihi betakun, lalu ujar guru apa? Kata boleh artinya. Nah, ini gara-gara pertanyaan si bawaihi, nang lain tadi pada kada kau membuka kitab. Itu harus karena sebelum lulus ta minta rela sekelasan. Gara-gara sorong. Nah, itu contoh. Jadi nengaran masalah pertanyaan itu ataupun tadi pertanyaan tadi ada dua. Ada pertanyaan ini sifatnya dalam bentuk tabyin, mencari kejelasan. Itu kada apa-apa betakon mencari kejelasan. Nah, yang kedua ala wajhit ta'annuti wa huwa su'al amma lam yaqa wala da'at ilaihi hajatun. Nah, ini nang pina rasa kada rasio tah atau kada perlu untuk ditakunakan misalnya pas sekalinya jawaban kada sesuai harapan. Nang kuitan tak sudah nyuruh apa misalnya untuk babini, nyuruh sudah untuk babini. Siapa misalnya? Ya barangnya kita ambil contoh Hamidi misalnya. Jadi ujar kuitannya Hamidi na ikam nalah kawin, silahkan sedang sudah kawin. Artinya kan bebas saja tuh kuitan asal binian dah pokoknya. Lalu batakon lawan siapa aja. Nah, lalu dijawab kuitannya lah anak acil odah di sebelah. Nah, maka sudah tahu kayak apa anak acil odah tadi, orangnya kayak apa. Gara-gara sorong juga Bang tadi batakun-takun. Itu sekadar contoh aja tadi lah. Inna a'zamal muslimin fil muslimin jurman man sa'ala an amrin lam yuharram fa harrima 'alan nas min ajli mas'alatihi. Kemudian wa bihi ilaihi qala haddatsana Yazid ibn Khalid ibn Yazid ibn Abdullah ibn Muwahhab al-Hamdani qala akhbarana al-Laits an Uqail an ibn Shihab anna Aba Idris al-Khawlani a'idallah qala akhbarahu anna Yazid ibn Amira wa kana min ashabi Mu'adz bin Jabal qala akhbarahu qala kana la yajlisu majlisan lidzikri hina yajlisu illa qala Allahu hakamun qistun halakal murtabun faqala Mu'adz bin Jabal yawman inna min waraikum fitanan yaksuru fihal mal. Generasi setelahmu itu akan muncul beberapa gejolak, beberapa fitnah. Yaksuru fiha al-mal. Nah, fitnahnya itu bukan krisis monitor, tidak. Yaksuru fihal mal, justru di situ harta melimpah ruah. Wa yuftahu fihal Qur'an, dan pada waktu itu, pada zaman yang fitnah kaina itu terjadi, wa yuftahu fihal Qur'an hatta ya'khudhahu al-mu'min wal munafiq wal rajul wal mar'ah was saghir wal kabir wal abdu wal hur. Al-Qur'an menjadi marja masyarakat umum. Jadi maksudnya apa? Pada masa itu hampir banyak hafiz-hafiznya. Orang yang hafal Qur'annya banyak, cuma inggan hafalnya aja. Kada mempelajari misalnya hukum-hukum yang terkandung di dalam Al-Quran tadi lah, kada didalaminya. Nah, asal hafal aja, kan namanya hafal dijadikan maroji ini fayushiku, maka di masa itu kata Rasul hampir-hampir qailun ayyakula malin nas la yattabi'uni wa qad qara'tul Qur'an. Nah,
Timbul kainana apa yang terjadi bagi masyarakat ini, mereka tidak mengikuti aku padahal yang aku bacakan tadi dalilnya Al-Qur'an. Mahum bimuttabi'i hatta abtadi alahum ghairahu fa iyyakum wa mabtada'a. Mahum bimuttabi'i hatta sehingga abtadi alahum ghairahu fa iyyakum wa mabtada'a. Nah, pada saat itu lah ujar apa tadi? Mu'adz ibn Jabal, fa iyyakum wa mabtada'a, hindarilah orang yang suka bid'ah dan sedikit-dikit tadi membid'ahkan yang dolalah. Itu waspadalah. Fa inna mabtudi'a dolalatun wa ahdzirukum zaygatal hakim. Dan kemudian aku waspadakan kepada engkau dan generasi-generasi di belakangmu untuk mewaspadai zaygatal hakim. Zaygatal hakim itu ialah inhiraful alim anil haqqi. Tergelincirnya pemahaman seorang yang alim dari kebenaran. Bisa salah ke orang alim, sepanjang inya itu bukan Tuhan, pasti bisa salah. Fa inna syaitan qad yaqulu kalimatad dhalalah. Syaitan qad yaqulu kalimatad dhalalah ala lisanil hakim. Oh, tetap ya kita lah apa? Ya kan yang orang alim tadi itu dibagusakan juga tah anu siden. Jadi dibuati syaitan di sini. Kadang-kadang syaitan ini menitipkan kalimat dolalah lewat lidah ulama. Kadang-kadang bisa dibisikinya tadi, nyompat nitip tadi, Bang. Karena tadi ulama ini di sebahagian masyarakat inya tadi itu ikutan padahal salah misalnya. Nah, ini pun perlu diwaspadai. Artinya kadang misalnya taguk bulat-bulat tah kada meskipun itu daripada seorang ulama. Karena nengaran manusia, ulama itu kan manusia itu bisa juga tak salah. Artinya diteliti dulu bujur-bujur. Dan sebaliknya, waqad yaqulul munafiqu kalimatal haqqi. Kadang-kadang orang munafik justru menyampaikan kebenaran. Kadang-kadang unzur ila maqala wala tanzur ila man qala. Yang diperhatikan tuh isinya, bukan siapa penyampainya. Jadi kalau orang munafik tadi menyampaikan tapi bujur, tetap diasi. Ulama, orang alim nang penyampaian sin salah walaupun sin ulama untuk masalah itu jangan diasi. Nah, kayak itu tah nasihatnya. Jadi modelnya adil aja. Qala qultu li Mu'adzin, lalu kutanyakan kepada Sayyidina Mu'adz, ma yudrini rahimakallah annal hakima qad yaqulu kalimatad dhalalah wa annal munafiqa qad yaqulu kalimatal haqqi. Ma yudrini. Kalaunya seandainya tadi hakim orang alim kadang-kadang menyampaikan kalimat yang sesat, orang munafik kadang-kadang menyuarakan yang benar, mbak kayak apa tindakannya? Tindakan ulun ya kayak apa? Pesan pian qala bala. Ujar Sayyidina Mu'adz, ya ada pesannya, ijtanib min kalamil hakim al-mushtaharati allati yuqalu laha. Ma hadhihi? Jauhi ataupun hindari pernyataan ulama al-mushtaharat nang kontroversi allati yuqalu laha. Mana jar buktinya bahwasanya pernyataan seorang ulama itu salah ataupun batil? Buktinya kayak ini nah. Allati yuqalu laha, pernyataannya tadi nang mushtahirat yuqalu laha dinilai ataupun ada pertanyaan dari beberapa kalangan, mahadhihi, kenapa pernyataan ini? Nah, bilanya seperti itu tah teliti-teliti dulu. Bilanya satu pernyataan seorang ulama misalnya kada diterima oleh semua kalangan, nah ini perlu diperhatikan, perlu diteliti dulu. Ujar sidin di sini nah. Wala yasniyannaka dzalika anhu, dan janganlah itu kalimat nang mustahirat nang tergelincir pemahaman tadi dari seorang nang alim
La yasniyannaka, jangan memalingkanmu anhu dari jalan kebenaran. Kalau pang tepandang sirin tadi ulama lalu mutlak 100% bujur apa nang sirin anu akan kada dulu. Bilanya misalnya tadi kontroversial artinya banyak orang nang memperhitungkan, banyak orang nang menganggap itu kada bujur. Nah, kita pun meneliti juga dulu. Lah, jangan langsung tagup aja. Jangan tadi kita fanatik apabila ujar siden tadi iya sudah, jangan. Itu jangan memalingkan kita daripada jalan kebenaran. Fa innahu la'allahu ayyuraji'a. Karena bahwasanya barangkali ulama tadi meralat kembali. Jadi kan ya dulu hadang-hadang kalau pindah sini meralat, kalau pindah tadi sini salah pender aja. Adang dulu. Nah, wa talaqqal haqqa idza sami'tahu. Wa talaqqa, ambil kebenaran, idza sami'tahu, apabila engkau dengarkan, apabila engkau dapatkan itu kebenaran. Fa inna 'alal haqqi nuron, soalnya di dalam setiap kebenaran itu ada nur, ada cahaya yang bisa menggait hati kecil kita kadang-kadang. Walaupun tadi dari seorang munafik paribasanya, cuma dengar disampaikannya itu bujur, hati nurani kita itu kadang-kadang itu tergait. Kenapa ya? Karena kebenaran ada cahaya di dalamnya. Wa talaqqal haqqa idza sami'tahu. Nah, jadi ambil kebenaran apabila engkau dapatkan. Maksudnya tadi, la tatruk suhbatal hakim fa innahu la'allahu yarji'u anha. Jangan pulang bilanya sidin tak tersalah sekali, selanjutnya seumur hidup salah terus. Jadi apapun nang sidin sampaikan padahal itu bujur, gara-gara tadi sudah ponisnya seumur hidup salah, lalu salah terus padahal bujur. Jangan seperti itu juga. Jadi bermain itu adil lah. Jadi ulama ini pada saat ini misalnya contoh, pernyataan beliau itu salah, dipintangan pernyataan nang salah itu aja nang kita kada setuju. Adapun di kesempatan lain sidin maulah pernyataan pulang dan itu bujur aja, kita tetap mengumpati, kita tetap menghormati. Kayak itu. Jangan bilanya tadi sekali tersalah terus sampai seumur hidup. Kada seperti itu. Pengajaran Rasul kepada sahabatnya kada. Qala Abu Daud rahimahullah, qala Ma'marun aniz Zuhri fi hadzal hadis, wala yun'iyannaka dzalika anhu makana yasniyannaka. Di atas yasniyannaka, di riwayat lain yun'iyannaka. Wa qala Shalih bin Kaisan aniz Zuhri fi hadzal hadis bil mushtabihat makanal mushtahirat. Wa qala la yasniyannaka kama qala Uqailun wa qala Ibnu Ishaq aniz Zuhri qala bala ma tashabaha 'alaika min qalil hakim hatta taqula ma arada bi hadzal kalimah. Wa bihi ilayhi qala haddatsana Muhammad ibn Katsir qala ambana Sufyan qala kataba rajulun ila Umar bin Abdul Aziz yas'aluhu 'anil qadar. Tahwilus sanad wa qala akhbarana wa qala akhbarana Asad ibn Musa qala akhbarana Hamad ibn Dulail qala sami'tu Sufyan ats-Tsauri yuhadditsuna 'anil Nadri. Tahwilul sanad wa qala akhbarana Hannad ibn Sari an Qabisa qala akhbarana Abu Raja an Abi Salti wa hadza lafnu hadits Ibnu Katsir wa ma'nahum qala kataba rajul ila Umar bin Abdul Aziz is'aluhu 'anil qadar fa kataba amma ba'du. Ini ngarannya surat-suratan. Nya bahari kan sahabat pena. Ieu betakun tuh lewat surat. Awahini aja kita ada yang kadang-kadang simple aja lewat HP ya. Kalau lamanya SMS juga bayar 300 kawin atau 500 kah kada tahu juga. Ada lagi nang gratis nang murah pakai chat-chatan. Itu pulang nang bonus pulang ya kalau Kataba rajul fakataba amma ba'du usika bi taqwallah wal iqtisadi fi amrihi wa tiwa'i sunnati nabiyhi. Iqtisad fi amrihi, sederhana dalam perintah Tuhan. Mastata'tum, kalau nahi larangan tuh kada ada tawar menawar.
La taqrabu zina, jangan pacaran. Itu kan ada tawar menawar ya kalau lah. Kalau pengen diklasifikasikan misalnya, nah itu kata kawan. Kemudian lagi watarki ma ahdatsal muhditsun. Sidin menyuruh mengumpati sunnah Rasul dan meninggalkan bid'ah-bid'ah dolalah. Ba'dama jarat bihi sunnatuhu wa kufu mu'natahu fa'alaika biluzumi sunnah fa innaha laka biidznillah ismatun. Insyaallah orang yang konsisten lawan hadis Rasul ismatun, di situ ada penjagaan, ada pemeliharaan. Summa alam annahu lam yabtadi'in nasu bid'atan illa qad mada qablaha ma huwa dalilun 'alaiha. Sebenarnya kebid'ahan orang wahini nang inya padakan bid'ah itu bid'ah, sebenarnya ada sudah dalil 'alaiha. Ala itu nang mengalahkan. Sebenarnya sudah ada dalil nang mengalahkan terhadap kebid'ahannya tadi. Masalah nang sudah bahari diungkit-ungkit pulang. Masalah sekarang itu kan kada fair aja orang wahini. Aw ibratun fiha fa inna sunnata innama sannaha man qad alima ma fi khilafiha wa lam yaqul ibnu katsirin man qad alima min al-khata waz zalal wal humqi wat ta'ammuqi farda li nafsika ma radiya bihil qaum li anfusihim. Qaum di sini salafun salih, turuti salafun salih. Fa innahum ala ilmin waqafu, maka bahwasanya tindakan mereka berdasarkan ilmu. Wa bi basarin nafidin kafu, dan berdasarkan analisa nang tuntas kafu mereka bertahan. Ini kada bagus digawe, ini nang bagus digawe, itu sesuai dengan analisa nang tuntas sudah. Umpati buban salafun salih aja. Walahum ala kashfil umur kanu aqwa wa bi fadli ma kanu fihi aula fa in kana al-huda ma antum alaihi laqad sabaqtumuhum ilaihi. Seandainya kalian di dalam kebenaran, di dalam ketepatan, itu sudah didahului oleh bubuhan salafun salih. Jadi kita ini menciplak aja. Wala in qultum inna ma ahdatsa ba'dahum ma ahdatsahu illa man ittaba'a ghayra sabilihim wa raghiba bi nafsi anhum fa innahum hum as-sabiquna, mereka salaf as-sabiqun faqad takallamu fihi bima yakfi wa wasafu minhu ma yashfi fama dunahum min muqassirin wa ma fawqahum min muhassirin. Muqassirin ini jadi telah nang menutup, muhsirin ini nang membuka, nang memulai. Wa qad qassara qaumun dunahum fajafa wa tamaha meninggi anhum aqwamun faghalau, berani model malimpati salafun salih. Mbak diantaranya membadahkan nang digawi salafun salih itu misalnya bid'ah sesat, padahal orang dalilnya lengkap. Nah, orang nang meninggi artinya takabur dengan tindakan beban salafun salih, faghalau, mereka golau sesat. Nah, justru nang memadahkan salafun salih sesat, inya nang sesat. Wa innahum baina dzalika la'ala hudam mustaqim, karena bahwasanya salafun salih la'ala hudam mustaqim, mereka di atas jalan nang benar. Katabta tas'alu anil iqrar bil qadar fa'alal khabir biiznillah waqa'ta. Ujar beliau, inilah nang dikirimi surat tadi. Ikam menulis surat menanyakan tentang pengukuhan masalah qadar, tentang keterangan tuntas masalah qadar, fa'alal khabir, maka terhadap pakarnya insyaallah waqa'ta, engkau sudah ketemu. Nah, ini ngarannya boleh le modelnya memuji diri sendiri lah. Ya kan orang betakun tinya datang, alhamdulillah ikam betakun di tempat nang bujur. Oh, ini supaya napa? Supaya menguatakan bujur tah nang betakun daun kita tadi maasi. Kadang inya ragu-ragu tah misalnya. Ma'a'lamu ma'ahdatsan nasu min muhdisatin wala batada'u min bid'atin hiya abyanu asaran wala asbatu amran min al-iqrar bil qadari. Laqad kana dzakarahu fil jahiliyati al-juhala'u yatakallamuna bihi fi kalamihim wa fi syi'rihim yu'azzuna bi anfusahum ala ma fatahum thumma lam yazidhu al-islam ba'du illa shiddatan wa laqad dzakarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghairi hadisin wala hadisaini. Jadi mulai bahari jualah masalah qadar ini nang diperbincangkan rami ya kalau lah. Ya nang kena ada qadariyah, ada nang apa lagi golongan-golongan nang macam-macam di sini lagi. Fatakallamu bi fi hayati wa ba'da wafati yaqin wa tasliman li rabbihim wa tad'ifan li anfusihim ay yakuna syai'un lam yuhit bi ilmuhu
walam yuhsihi kitabuhu. Jadi segala perkara, perbuatan ataupun ucapan atau apapun yang terjadi di alam ini sabarataannya baru ujarnya. Lam yuhit bihi ilmuhu walam yuhsihi kitabuhu. Hanya berataan tadi bang. Kalau bang misalnya sudah ditentukan pada azal kadar artinya. Walam yamdi fihi qadaruhu wa innahu ma'adzalika lafi muhkami kitabihi. Padahal yang demikian lafi muhkami kitabihi minhu yaqtabasuhu wa minhu ta'allamuhu. Wala in qultum lima anzalallahu ayata kaza wa lima qala kaza laqad qara'u minhu ma qara'tum. Lalu Qur'annya sama yang dibaca. Wa alimu min ta'wilihi ma jahiltum wa qalu ba'da dzalika kullihi bi kitabin wa qadarin wa kutibatis syaqawah wa ma yuqdaru yakun wa ma Allah kana wa ma lam yasha lam yakun wala namliku li anfusina darran wala naf'an thumma arawabu ba'da dzalika wa rahabu wa bihi ilaihi qala haddatsana Ahmad ibn Hanbal qala akhbarana Abdullah ibn Yazid qala akhbarana Sa'id yakni ibn Abi Ayyub qala akhbarana Abu Sakhrin an-Nafi'in qala kana libni Umar radhiyallahu ta'ala anhu maqsadiqun. Abdullah ibn Umar bisi sahabat min ahli Syam yukatibuhu. Sahabat pena orang Damaskus, orang Syria. Fakataba ilaihi Abdullah ibn Umar annahu balagani annaka takallamta fi syai'in min qadar fa iyyaka an taktuba ilayya. Bilanya ikam masih lagi menulis surat, mengirimi surat aku tentang masalah qadar, iya benar kada jelas saja lagi masalah qadar, ampih persahabatan kita. Sampai di sini persahabatan kita. Fa iyyaka an taktuba. Ai fahzar anil kitabah ilayya li anni taraktu hubbaka wal mukatabah ilaika. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innahu sayakunu fi ummati aqwamun yukadzibuna bil qadar. Banyak umat Rasul yang bermasalah cagarnya. Ini sudah diprediksi Rasul. Sekelompok umatku juga aja Rasul. Ya kanya bahasa kita dah Islam lah, Islam juga. Bisi majelis juga, ngapa lagi? Bisi langgar juga, bisi masjid juga. Cuma sayang yukadzibuna al qadar. Ya kanya pengajiannya ta isinya model mendidik anak didiknya tadi supaya mendustakan qadar. Ya qadar. Nah, pokoknya nampina sesak-sesak dah. Jadi jangan tertipu asal Islam aja taguk jangan. Ini ummati ajar Rasul kan tentu Islam. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Abdullah ibn Jarrah qala akhbarana Muhammad ibn Zaid an Khalid al-Hazza qala qultu lil Hasan ya Aba Sa'idin akhbirni an Adam alis sama'i khuliqa amlil ardi. Di dalam ini hadis memberikan pesan kepada kita pertama bahwasanya di akhir zaman itu kelak zaman bahujjah. Zaman pokoknya saling menanyakan, pokoknya nang mencari ngapa anunya. Nah itu ada pertanyaan-pertanyaan terus yang dimunculkan. Yang kedua kita itu harus teliti, harus selektif kena di akhir zaman. Harus sering-sering membuka mata bujur-bujur, pasang telinga bujur-bujur. Nah, ini an Adam alis sama khuliqa amlil ardi. Jadi banyak menang debat kayak itu nah. Maka mulanya ini bisa mempengaruhi cepat keyakinan kayak itulah. Adam itu terbuat dari langit atau terbikin dari tanah? Sudah inilah. Qala la bal lil ardi. Seandainya misalnya dijawab langit jar, bertentangan kada lawan Al-Qur'an pulang. Diadunya pulang lawan Al-Qur'an di situ. Kadalah. Qultu ara'aita lawi tasama falan akul minasy syajarah. Akhbirni. Lawi tasama seandainya itu maksum. Nah, ini bubuhan nang pokoknya kada percayaan qadar. Seandainya tah Nabi Adam itu maksum. Falam yakul minasy syajarah. Niscaya beliau kada memakan buah khuldi. Pengaran aja ayolah. Pokoknya buah nang larangan bahasanya nih, bahasa khuldi. Qala lam yakun lah.
Qala lam yakun lahu minhu budun. Ya pastilah kalau nya maksum kada mungkin ya'kul minasyajarah. Qultu akhbirni an qauli ta'ala. Lalu apa kaitan dengan firman Allah ini nah? Ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Qala inna syayatin la yaftinuna bidolalatihim illa man awjaballah alaihi al jahim. Bapang misalnya bubuhan nang masuk ke dalam neraka itu nah. Kan ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Nang masuk neraka tadi itu memang sudah tulisannya inya masuk ke dalam neraka. Syaitan menggoda mengganggu itu pun sudah tulisan Tuhan juga. Syaitan mengganggunya tanggal seini, godaannya ini dan sebagainya. Nah, kemudian wabihi ilaihi qala haddatsana Musa ibn Ismail qala akhbarana Ahmad wa la akhbarana Khalid al-Hazza anil Hasan fi qoulihi ta'ala wa dzalika khalaqahum qala khalaqa haula'i li hadhihi wa haula'i li hadhihi. Wabihi ilaihi qala haddatsana Abu Kamil qala akhbarana Ismail qala ambana Khalid al-Hazza qala qultu lil Hasan ma antum alaihi fatinin illa man huwa salil jahim qala illa man awjaballahu ta'alaihi annahu yaslal jahim. Wa bi ilaihi qala haddatsana wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi. Allahumma yassir lana wa lana wa dunya wa akhirah dabbirna wa muslimin bi ahsani kulli. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله.